sammaituka Alif Ramadhani ibna Arba'in barakallah. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituki Nur Azizah Arbaniyah binta Hairian Nur barakallah. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituki Fatimah Az-Zahra binta Luqman barakallah. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituka Muhammad Zafran Ramadan ibn Muhammad Arsyad barakallah. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituki Nur Adiba Syakila binta Miftahul Ihsan barakallah. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituki Nur Haliza binta Ahmad Tardani barakallah. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituka Ahmad Hafiz Mubaraki ibn Bambang Oktavianto barakallah. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituki Areta Kanza Zaina binta Zainuddin barakallah. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituka Ahmad Nur Rahman ibn Hamdi barakallah. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituki Haura Afifah binta Ahmad Amrullah barakallah. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituka Ahmad Faid Jazuli ibn Muhammad Salih barakallah. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituka Ahmad Hafiz Rizki ibn Muhammad Khairul Mukhlis barakallah. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituka Muhammad Abidar Al-Ghifari ibn Ahmad Syahban barakallah. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituka Luqman Yudi Al-Fandi ibn Mahyudi barakallah. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituki Lailatul Kamilah binta Ahmad Syaukani barakallah. Awas. Bismillahirrahmanirrahim, sammaituki An-Nisa Az-Zahra binta Ardian Fitriyati barakallah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi azwajina wa dhurriyyatina wa la tadurrahum wa waffiqna wa iyyahum la ta'atika warzuqna birrahum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fadlu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dan jadi anak yang saleh dan salihah. Amin. Ya Sayyidah
العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم لا اله الا هو بالشيخنا الفاتحه صراط الذين انعمت عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم سميتك محمد رزق فراتما ابن رحمت حارس فضيلة بارك الله sudah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف الرابعة تعظيم الله تعالى وإجلاله في قلبك عند ذكرك إياه. Keempat, nyata kebesaran Allah dan ketinggiannya Allah di dalam hatimu pada ketika menyebut engkau akan Dia Allah, seperti firman Allah Ta'ala waladzikrullahi akbar, artinya sesungguhnya zikir kepada Allah itu terlebih besar daripada ibadat yang lain, daripada zikir. Orang yang berzikir itu diantara adabnya adalah benar-benar mengagungkan Allah Ta'ala. Dan mengagungkan Allah Ta'ala ini sudah jalan di dalam hati, sudah ada di dalam hati. Allah itu agung, maha besar, maha mulia dengan segala sifat kesempurnaannya. Adapun yang lain daripada Allah, termasuk kita, kededa beisi apa-apa. Nah, ini langkah pertama modal agar mengagungkan dan membesarkan Allah. Datanglah godaan-godaan kepada kita. Yang alim merasa harap. Karena rasa harap timbul di dalam hati, lalu berkurang mengagungkan Allah. Karena merasa diri ini alim, diri ini punya pengetahuan, diri ini punya kebisaan. Dia besarkan dirinya, dia agungkan dirinya, dia muliakan dirinya. Bahkan mulutnya pun membantu, di mana duduk selalu membicarakan kebesaran dirinya, kebesaran dirinya, kemuliaan dirinya. Nah, manakala otaknya dan hatinya suka membesar-besarkan dirinya, maka ketika dia berzikir, ya tidak akan dia sempurna membesarkan Allah Ta'ala. Tidak akan sempurna dia mengagungkan Allah Ta'ala. Nang sugih kayak itu juga, nang jadi pejabat kayak itu juga, nang beisi kelebihan kayak itu juga, tergoda lalu membesar-besarkan diri dan suka mengagung-agungkan diri. Bahasa kita Banjar peraga harap, peraga hebat. Nah, kesukaan kita dengan mengesahkan diri kita harap, diri kita hebat, kesukaan itulah hijab mendinding kita mengagungkan Allah, membesarkan Allah. Jujur berarti kalau boleh kita berkata, inya ini hidupnya mengambung diri, membesarkan diri, bukan membesarkan Allah. Oleh karena itu ketika Allahu Akbar kada bujur hatinya, karena memang kesukaannya dia mengambung diri, memuliakan diri, menyanjung diri. Nah, justru itu pemulaan sudah ada di dalam hatinya, itu suka membesarkan Allah, mengagungkan Allah. Caranya kayak apa? Jelas ilmu tauhid yang menjawab bahwa apapun yang kita lihat di langit, di bumi, dan di diri kita sendiri itu adalah dalil. Itu namanya bukti.
Nah, bukti tadi buat siapa? Bukan buat diri kita yang hebat, bukan buat diri kita yang mulia. Ini bukti Allah itu mulia, Allah itu agung, Allah itu besar. Ini buktinya. Jadi bukti ini bukan buat kita, bukti ini bukan untuk kita. Tidak ada satu bukti pun yang menunjuk kepada kita. Semua bukti menunjuk kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi melihat langit ini seperti anak panahnya ke Allah. Nah, bumi pun menuju Allah, diri pun menuju Allah. Semua, tak ada satupun di dalam alam semesta ini bukti yang menunjuk ke diri kita. Tidak ada. Tidak ada. Jadi orang main kuntau tuh lihai, kumpuk. Kucing menerjang tangkis sidin, ayam meninjak tangkis sidin. Udahnya manusia, apalagi bini, maginnya dibenteh sidin. Orang lihai kumpuk. Nah, kelihayan main itu bukti, artinya dalil. Dalil dan bukti ini kemana? Bukan ke dirinya. Tidak ada satupun arah bukti ke dirinya. Bukti itu ke Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, melatih. Lalu jalan supaya itu berikit, pahaman itu berikit, diawali dulu dengan sebelumnya tafakur. Sebelum tafakur diawali dulu dengan menuntut ilmu. Paham, lalu duduk nang dipikirakan yang dibahas di dalam kepala nih. Oh, ini bukti kemana? Ke Allah. Ini bukti kemana? Ke Allah. Nah, dengan tafakur berjalanlah otak, melangkah sedikit demi sedikit, melihat kebesaran keagungan Allah. Akhirnya menggiring mulut, subhanallah. Menggiring mulut, Allahu Akbar. Mulut ini akan mudah berkata alhamdulillah. Mulut ini akan benar-benar berzikir, mengagungkan Allah subhanahu wa ta'ala. Hingga orang yang sudah sering tafakur, berikit sudah, Allah tupang lagi dah nang diperluakannya. Di dalam hatinya itu yang ada hanya Allah. Nah, ada perlu yang lain. Karena semua bukti menunjuk kepada Allah. Apapun, mau di atas, mau di bawah, mau di kanan, mau di kiri, bukti ini semua menunjuk kepada Allah. Berarti ini bukti Allah kuasa, bukti Allah pemurah, bukti Allah kasih sayang. Berarti yang diperlukan dalam hidup ini Allahnya. Allahnya. Nah, cuma awalnya tuh tafakur. Tafakur ini ma'asah lawan otak, jadi landap sedikit. Jadi untuk mengingat Allah kena telandap. Nah, kalau kada ditafakuri tumpul, lalu mengingat Allah tuh kayak orang nyembelih sapi, ladingnya tumpul. Nah, bedangkak sudah sidin aja sidin kayaknya sudah mah. Aja sidin 10 kali surung jadi aja sapi, bungol aja sapi. Kada luka, kenapa ladingnya nih tumpul? Digayatakan naik, disayatakan. Nah, maja sapi, kada lagi kah lading lain. Oleh karena itu yang menyembelih kurban harus ladingnya itu landap. Jaka kawas sekali 2 kali surung aja langsung pagat nang anunya 2 buting nih. Pernapasan lawan anunya, hulkum lawan anunya tuh. Ini 10 kali putihnya jahnya. Jadi sapi itu jaka bepenir lawan kawannya nang diganya rabah 2 ikong dua-duanya. Penyiksaan banan ini aja. Sapi bekesah lawan kawannya, penyiksaan banan aja sapi gini. Nah,
ya kan? Nambuhan tukang sembelih itu sadang dah masah lawan apa parang. Asal apa ngarannya landep dah. Nah, lalu si hati tadi kayak lading kada kawal landep inget Tuhan mun paasahannya kadada ya tapakur. Nah, jadi mun ranca tapakur duduk di mana kah, di mana kah, di rumah kah, di mana kah, nang di tapakur. Oh ini bukti kemana bukti nih? Oh ke Allah sekalinya. Oh ini bukti kemana tujunya nih? Ke Allah. Oh ini kemana? Allah. Abis Allah ya berarti. Nah, nang dicari ini, nang ke sorang mana? Usahanya kadada. Nang sagan ke sorang nih ada gerang, kadada sekalinya. Ya nang tiap Jumat sudah tuh imam lawan hatib lawan imam. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilal samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Fadzakir. Apalagi dah nah, lihati ini ke Tuhan salinya, lihati ini ke Tuhan. Nang dicari ini sebuting adalah nang sagan sorang. Nah jadi orang alim, kealimannya, keilmuannya, keahliannya, lihati sekalinya ini bukti Tuhan itu perhatian, kasih sayang, pemberian, baikan. Buktinya mana ya nang di awak kita ini. Bukti menunjuk ke Allah bukan ke kita. Siapa alimnya kita? Bulu ketiak biar tahu. Alim lah. 5 kali 5 25, 5 kali 7 35. Bulu ketiak berapa? Nah tengah. Nang jago matematika nih ya bungol juga. Ya jago reseman. Bulu ketiak oh berapa? Retaho. Retaho tuh sama apa? Bungol. Nyawa bungol kelak. Bungol kalau nyawa. Nah jangan tersinggung pedang orang bungol lain. Lalu hati ini kada mau baagak, hati ini kada sombong bahwa mengakui bungol bukan mengaku alim, mengaku hina bukan mengaku mul. Iya. Karena panah ini nang arah mulia besar dan agung ke Allah. Tempulu ingat sumbangan malam Ahad tadi alhamdulillah 133 juta. Intalunya berjarang, ada juga kena nang pecah-pecah itu pada kawa dijarang bisa baik disanga aja, mata kambing aja, dosah mata sapi, mbah disanga buat dalam nang pecah-pecahnya tuh nah kemana mun pada kawa dipalar-palar, dijarang tebulangkir, tebuka. Nah yang penting malam Ahad isok itu kita berniat mahaul sesaman. Kenapa jadi dihauli ya? Haul itu karena setahun. Jakanya tiap hari yaumi per hari ngarannya mahadiyahi sesaman. Ini mahadiyahi sesaman per tahun berarti ini lawan itu. Sidin itu perlu tambahan kebaikan kita biar kuitan tuh sugih. Kada salahnya pembahadiah lawan kuitan. Nabah gantian bisa sidin karena di situ anak berbagi kah lagi anak apakah yang penting julung dulu lawan tandanya kita sebagai orang berterima kasih. Di antara kebaikan Syekh Saman Al-Madani kepada kita ada seorang murid beliau yang bernama Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari menjadi murid bagi Syekh Saman, dan itu ada di Kalimantan Selatan. Kemudian punya kitab, punya ilmu, punya ini, punya itu, yang semenyan itu berkahnya keempat Kalimantan Selatan. Dan alhamdulillah berkat
Datu Kelampayan, kita jadi ada sebuah naungan rahmat. Nah, siapa guru Siden? Di antaranya Syekh Saman Al-Madani. Wajar-wajar orang Kalimantan berterima kasih kepada Syekh Saman Al-Madani karena nih guru dari Datu Kelampayan, guru daripada Syekh Abdul Somad Palembang. Ini kitab nang kita baca Hidayatus Salikin ini karangan Syekh Abdul Somad Palembang. Siapa? Murid juga Datu Kelampayan. Nah, kitabnya murid Datu Kelampayan, murid Syekh Saman, kitabnya nih nama ngarang Datu Kelampayannya murid Syekh Saman pulang. Sedang kita lah kada berterima kasih, dasar kada tahu berterima kasih. Itu gin tiap tahun untung juga. Jaga kawat tuh tiap hari makanan aja terus. Nah, mahauli orang-orang saleh ya kada itu punya fadilat, punya kelebihan. Bukan mahaulnya itu nang menjadi fadilat, nang jadi fadilat besar cintanya itu. Cinta nang jadi kita ini terpikir hendak mahauli, hendak mahadihi, ada cinta di sini. Katujuh, siapa katujuh lawan wali bakal takarubut lawan wali. Nyamunnya kada katujuh kada maunya, kada mau nya katujuhnya tuh. Maka pas saking mulianya orang ketujuh lawan kebaikan, lawan ilmu dan amal, hendak masuk neraka sudah bisa aja langsung masuk surga. Gara-gara ketujuh lawan orang, nang ketujuh lawan menuntut ilmu, itu je bahalak sudah. Inya nih ketujuh lawan orang tadi ketujuh lawan penuntut ilmu, artinya suka hadir di majelis, suka membantu majelis. Ketujuhnya neng ini lawan neng ini, padahal kan umpat juga nolongi, cuma ketujuh lawan neng ini aja. Ya Tuhan masuk akan ya ke surga. Asal Tuhan betakon juga pang, suah juga aja Tuhan ini hadir ke majelis. Ada suah tahun, ada suah lalu Tuhan aja di mana ke rumah sampai ke saat hadir dah. Ban amal bang ya di jauh orang-orang soleh kada juga makan kah bimba kada juga, atau tekorubut ya di dapur anu orang saleh di luar kada juga, atau berselisihan kalau orang saleh kada juga. Ngarannya aja Tuhan sama orang saleh lain juga, siapa kah ngaran ini kada tahu juga. Jadi malaikat timba aja Tuhan yang sudah ini karena raka melalapahi memeriksa. Kadang dulu aja Tuhan kalau ada kebaikannya jangan sembarangan nyawa menimbai-nimbai. Ayo sampai ini ada kakak tujuh barang lawan orang namun kada juga. Akhirnya ujarnya ada ketujuh lawan orang nang menuntut ilmu, orang tuh nang menuntut ilmu inya ketujuh. Wah aja Tuhan, ayo dah cinta membuat inya bersama orang yang inya cintai. Ayo. Rasulullah sek khutbah latu khutbah. Ara berdiri badawi ya Rasulullah jinya mata sah. Kiamat babila jinya. Betakon neng itu jah berdiri betakon kiamat babilah ma'adat tali nafsik. Hei badawi nyawa betakon kiamat banyak kah sangu sudah sangu nih banyak kah ujar inya sangu ulun dua aja, cinta Allah cinta pian. Jadi panglun betakon kiamat babila ulun indah terpisah Allah indah terpisah pian ulun betakon kiamat. Jadi karena di akhirat ulun indah terpisah Allah indah terpisah pian itu aja. Almar'u ma'a man ahab kata Nabi. Orang akan dikumpulkan bersama orang yang ia cintai. Nah mudahan kita mahal sesaman ya paling kada dahi ka betulis awak ka betulis. Nah di kios siden sini di siden minggu kena ya Allah acaranya babila guru mbak maghrib bisa nih juga santai aja kita betasmiah masih lah guru sudah aja tasmiah aja kasihan juga maulah orang racap ya Allah. Ayo ja tasmiyah ja kata papa belawas pak sedikit mungkin waktunya kenalah baca manakib baca qasidah seseman memuji-muji lawan siden guru jar makahi disuruh memuji Tuhan. Kenapa memuji lawan makhluk endang menyuruh memuji makhluk di Allah Ta'ala menyuruh puji Rasulullah puji orang saleh. Kenapa
kebaikan-kebaikan orang tuh dipuji. Uzkuru mahasina mautakum. Apalagi orang tuh sudah mati nang disebut tuh kebaikan-kebaikannya. Oh si anu baik, si anu baik, si anu baik. Membiasakan muntung bapender nang baik-baik, nang disambat nang baik-baik. Biar Allah nang syailillah syailillah sampai ya Syekh ya Saman, artinya ya Syekh Saman ulun minta berkat pian. Oh guru ya bapak minta lon orang mati tujar nyawa mati seseman hidup di mana guru jar. Nah itu makam kertahun dah sidin di alam barzah di akhirat hiduplah sidin jar. Kayak apa nak bapak lawan nyawa nih, nyawa kada mati undak kada mati. Bujur-bujur aja nah guru, saya seman tuh hidup kah mati kah? Nah kayak ini aja nah, bujur-bujur aja nyondang ngerakan. Nyawa ziarah rancak kau kubur tuh beri salam, kada beri salam punya mati bapak beri salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur dah nu loco jua no. Assalamualaikum ya ahlal kubur mau kaya nang menemui nang hidup tuh. Nah mun menyambat salam lawan orang nang mati cagar mati orang apa mati juga tuh memandi orang mati begamat jurang inya bakas luka dahanu inya jar bepender mah begamat mun mati juga tuh turun makan ke batang di talok situ kucak mintun hanya mati juga ada berguna juga ya lah makam kucak situ hendak nah gantung di pohon pisang lah tembak lawan pemadam nah mati juga ada berguna juga. Terlalu hinanya Pak, menghinakan mayat mu hidup mungkar nakir datang ulang nah man rabbuka ya mungkar nakir siapa Tuhan nyawa ini nang ditakuni ini mati kah hidup lah hidup mun menakuni orang mati ini kada mungkar nakir nang bungol Allah Ta'ala nang bungol menyuruh mungkar nakir kar siap apa Tuhan tuh takuni kemana Tuhan situ datang mungkar nakir man rabbuka orang mati nih man rabbuka nang bungol mungkar nakir kah Tuhan kah Tuhan nang menyuruh nang bungol ayo coba padahal Tuhan bungol baik katakan Tuhan mual pasti Tuhan tuh menyuruh pasti bujur tanyai aja Tuhan tuh hidup mereka melebihi dari hidupnya orang-orang seperti kita karena alam mereka sudah alam di atas adat karena alam ini ada adat ada karomat ada mukjizat ini baru alam makhluk alam Allahnya bebujuran belum lagi nang bujur-bujur mukhalafah kudrat di alam adat menurut adat itu alam makhluk masih bila makan kanyang bila minum hilang haus dahaga ini Allah nama menganyangakan ini Allah nama menghilangkan haus dahaga ini giringan menggiring Allah lawan alam adat naik ke alam karamat kudrat Allah juga nang bermain naik ke alam mukjizat kudrat Allah juga nang bermain nah ini masih alam makhluk Allah belum menampaikan kudrat aslinya. Nah di alam barzah itu alamnya lain lawan kita. Kayak alam mimpi aja tah contoh. Guring dua laki bini nang laki mimpi ke aras. Yo, di aras ini itu. Padahal batis ke paha bini. Tangan ke susu. Untuk anu kisahnya ke aras. Ini alam apa nih? Ini alam apa? Ini alam apa ini? Lihat kudrat punya kuasa. Sampai kadang-kadang mimpi itu pas inya terbangun jaka mimpi menangis. Ada lagi nang locok mimpi bakamih bujuran. Padahal mimpi bakamihnya tuh di halabiu. Di halabiu bermimpi no bakamih no. Harat ditempeleng bini. Kenapa mengamihi bini? Nah, ayo ini alam apa nih? Ini alam apa ini? Ya kan? Alam apa? Inilah kudrat Allah. Allah punya kuasa locok dalam mimpi kejadiannya, tapi nang diranjang 42 begawe. Mengamihi juga nah.
Nang mana nih nang asli, nang bakamih nang mana? Nang di kamihe jatah bini sudah. Nang di halabiu tadi bakamih jua. Nang di ranjang nih bakamih jua. Nang mana nang aslinya bakamih? Kadusah mikir akan mengitutkan. Innallah ala kulli syai'in qadir. Alam ini alam kudrat sudah. Nah, sama dikubur kayak itu juga. Kadang-kadang saking bercahayanya roh orang itu nah, mau jasad orangnya umpat bercahaya juga nang kuburan tarang toh. Karena jasadnya ini umpat terpalit bercahaya. Tumbur orang kampung. Bilal mati subuh adzan dalam kuburan, sekalinya tukang tabuk kubur keguguran HP, alarmnya adzan tebuat dan tebela pokoknya kada kena banyu sakoh HP-nya nih tuh medai tukang tabuk tukang tabuk kuburan nih tumbur mencari HP, sekalinya subuh Allahu Akbar, Allahu maju orang kuburan bakal ramat subuh adzan tahu HP gugur sampai tukang tabuk pulang. Nah, ayo kan alam apa tuh? Alam kudrat, kuasa Tuhan. Karena kalau dipakai logika sini kada kawa. Nah, hidup. Ya nang kadang-kadang tuh kita tuh menggarak orang guring tuh. Mimpi besilat. Garak hei, tak kita banget. Astagfirullah ya. Berarti ada hubungan inya alam roh inya lawan jasad ini nak mau ya. Padahal mimpinya tuh bakal lahilon orang kan di danjang. Aneh juga. Ini apa ini? Paham gak? Jelas gak? Nah, jadi mahadiahi sampai hidup sidin hidup di kubur ayo aja kayak naikam di kubur hanya tahu di sini kita harus berdebat kan bapak mahaule seseman biar kula kada apa kada mongolnya kada paham gak sejarah makam sejarah wah ini dilupakan lalu kada dalam tahunnya sejarah nih kada ada kajiannya ilmu sejarah. Nah, siapa gerang seseman guru dari Datuk Kelampayan. Datuk Kelampayan itu orang mana? Orang Kalimantan. Itu nang menaungi Kalimantan. Ayo maulah kada berterima kasih kita nak tulak sudah menuntut ilmu Datuk dosakin ya seseman cukup aja wadah hunda ya nanti halwatakan tak sampai tuntung. Nah, saat 4 membesarkan Allah. Nah, mudah-mudahan dengan kita berzikir la ilaha illallah atau subhanallah atau Allahu Akbar atau sholawat, kita di hati dahulu adalah membiasakan tafakur untuk menumbuhkan dan melandapakan ingatan kita dan pikiran kita agar Allah lah yang maha agung, Allah lah yang maha hebat, Allah lah yang maha mulia. Itu dulu biasakan, jangan mengesahkan diri. Kemudian al-khamisah suglu jawarihika fi ta'atillah. Kelima, orang yang berzikir itu masgul, sibuk segala anggotamu di dalam taat akan Allah Ta'ala. As-sadisah qurbul malaikah minka wa sururuhum bidzalik. Keenam, orang berzikir itu malaikat hampir daripadamu dan suka mereka itu dengan yang demikian itu. As-sabi'ah qurbullah minka wa kaunuhu ma'aka bila takyif wa la tahdid. Orang yang berzikir itu Allah hampir daripadamu dan adalah ia sertamu, tapi dengan tiada berkaifiat dan tiada berbatas berhad. Bukan seperti hampirnya kita seperti ini. Allah itu mukhalafatuhu ta'ala lil, di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di muka kada, di belakang kada, di dalam kada, di luar kada, tapi ada. Saat duduk di masjid Allah ada. Di mana? Di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di muka kada, di belakang kada, di dalam kada, di luar kada. Tapi nampak, tapi ada. Apalagi dengan Allah. Allah.
apalagi nang zikir la ilaha illallah. Berzikir itu apabila bahilqah seperti ini, kumpul seperti ini, boleh aja kada menghadap kiblat, lagi berputar kayak itu. Kalau hanya menghadap kiblat itu bisa juga, tapi mun kayak bermaulid kada kawah tukang baca kasidah menghadap kiblat, anu jamaah anu rombongan menghadap kiblat juga kada. Disuruh boleh menghadap si tukang nih mimpin kasidah menghadapi masyarakat dan jamaah boleh. Ada nama hadap kiblat teruslah. Terbatas karena firman Allah di dalam hadis kursi, ana inda dhanni abdi wa ana ma'haitsu dzakarani, adalah aku pada sangka hambaku dengan daku dan aku sertanya sekira-kira menyebut ia akan daku. Allah kada jauh lawan orang nang berzikir. Ya kalah. Ya Allah, subhana man dzikruhu orang nang berzikir itu parak Tuhan. Arti parak itu apa? Tuhannya. Orang ingin nih memuji Tuhan hebat jenya, Tuhan mulia jenya, Tuhan maha agung. Model parak karena Tuhan. Model parak karena Tuhan. Nah, dan mudahan cari waktulah duduk mungut. Nanti ungutakan tuh kedusah nang lain Tuhan aja. Ini ada mau ungutakan kenapa yo ini jualan tapi payu aja. Macet. Sarabanya berjual apa jangan tapi payu lagi ini dijual kada payu, ini dijual kada payu, dagang ini ekonomi krisis, duit tapi ada mau menangis, subuh mandi wajib man bingung. Usah lagi mikiran itu, pikiran kita ini adalah seperti parudan nyior mesin listrik. Kalau nang dimasukkan nyior bagus saja, itu kan bisa rusak lah. Apalagi batu nang dimasukkan makinnya lakas rusak. Nah, ini ganda nang dimasukkan lain pada nang lain pada Allah nang dimasukkan sini dipikirkan siang malam itu ini kakak itu juga hasil nih kamu. Mbah pasar kalau tapi payu mbah tuh bang apa? Itu jual Allah sudah berjualan guru kata payu aja sudah nah supaya payu kayak apa guru aja namun supaya payu kada dapat ilmunya amun supaya ikan bersabar ada ilmunya lawan aku supaya ikan bersyukur ada ilmunya mun supaya lakas payu nah ada taswah kok tapi ada aku dilajari guru jualan supaya lakas payu itu sebutnya aja murahi nah itu aja aku dapat ilmu itu aja amun nang lain kok kata awal kok memahamakan cuma dapatnya sebutin itu aja bila hendak lakas payu berjualan tuh murahi. Aku pangsulah orang minta banyu di hadapan kok tabanyu orang bro ya guru nih bro tabanyu guru kenapa siden berjual rumah guru iya kan siden terus minta banyu gini siden murah ya kan aja siden nah bujur ban ajak aku kamu lucu tertawa ada mati bujur murahi lakas payu mbah nang jadi pina lambat bubuhan nang anom-anom nih kawinnya jujuran larang jujuran larang lalu berpikir istiharah asiana 100 juta jujuran nyaman lah didengar ini jujuran khotaman min hadidin ayo basi betagar bila jujuran murah kawin berberkat ayo murah bener jangan jawab bang 5 rupiah terlalu murah pula ini nang ada nang normal aja tah pokoknya Tuhan gak ada jauh lawan orang nambah jikir As-saminah Isra'ul hafadah likat bil hasanat lidzakir kedelapan orang berzikir itu pahalanya racak bersegera malaikat yang memeliharakan segala amal manusia akan menyurat akan kebajikan bagi orang yang berzikir ayo kam kalau nang lain galai ada nih bila berzikir maju jangan menghitung duit tuh 1, 2, 3, 4, 5 nah, ada nang berzikir nih amalnya racap cara menghitungnya kayak apa kayak mesin duit itu sudah jadi antara menghitung nih sejam 1, 2, 3 lawan sejam mesin nih mana lagi banyak nang ini nang ngarannya anu Isra'ul hafadah lakas artinya banyak malaikat itu memberi kebaikan lawan orang nang berzikir sama waktunya sejam tapi nah menghitung lawan tangan dengan menghitung lawan mesin ini bisa hanya 10 juta nih ini bisa ratusan juta sudah nah minta misalnya
atas bu'du syaitan minka orang bejikir tuh syaitan ngertapi wani beparak. Nah jadi penganten bila hendak betutuy bejikir dulu, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Karena kompat iblis. Nah kasihan ngocok ajanya di higata. Ada tahan nya melihat. Iyalah. Nah ini kadada jikirnya lalu kedusahan ang pinawa ila hadratin nabi wa ahli baitihil karam wa ilama nawa salafuna sal al-fatihah. Nak betutoy ini nang bini makam pilih bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin Allahumma salli wa sallim wa barik. Jadinya nang bini amin. Amin. Kedusaha itu kepanjangan doa. Allahumma jannibna syaitan jannibis syaitan ma razaqtana. 3 kali ya pulang Allahumma jannibna syaitan. Sekali jangan bini 3 kali mati kita. Apa membaca doanya 3 kali? Berarti jaga 3 kali jangan bini. Ayo bejikir masuk jamban bejikir. Nah jikir ini perisai. Oh kabilanya kurang rajin tuh lebih tong jakilat auzubillahi minasyaitonir rajim ya, supaya jangan ditembak petir. Nah, karena iblis ya itu ditembak oleh petir. Jadi bila iblis bersembunyi di awak kita aja iblis minta ya nang kena kita kan. Iblis beliau kita nang kena wawah telinga. Iyalah. Nah ayo bawa berzikir aja, bawa berzikir. Bila ada hantu aja di situ, berzikir aja. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sambil lihat juga berjalan. La ilaha illallah, la ilaha. Aja bawa aja berzikir iblis kedewane. Ayo aja. Ya nang lalu mbahnya sudah. La ilaha illallah. Mungut hantunya. Duduk aja hantunya. Zikirnya lah. Ya. Ada. Hantu hafal ayatul kursi kayak apa? Allahu la ilaha illallah. Gugup. Allah anu jar hantu mat tabi'i panjang. A'udzubillah luput jar hantu ada paseh bacaannya mah. Hantu hafal ayatul kursi ya Pak. Ada kegampangan. Ayatul kursi hafal nyerancak disambati orang Bang. Hantu hafalnya pasti ayatul kursi nya. Hantu tuh bangsa jin nang nakal itu hantu tuh. Manusia ini kan ada juga nang nakal. Nah, itu ngarannya hantu juga. Cuma bangsa manusia. Nah, kayak itu. Ada nang nakal lagi bangsa jin. Nakal banar. Tak awal melihat orang nang pina tertawa juhongnya. Bilang liwar, juga untungnya kada melihat kita. Maka disuruh kita menghargai mereka, menghormati mereka. Kami jangan ditulang-tulang, kada boleh. Kita hargai mereka karena mereka itu makanannya tulang-tulang. Usianya asik nano mengadakan perayaan apakah makan tulang nih. Nah, kita datang nah. Maka sebertaan cengang. Buhan jin asik di meja makanan. Kita mengambil nah jinnya bimbe. Panas kepala buhannya. Iya nang lalu serangnya bertahan bimbe, iya nang bangkak tuh ngalih menambahi, ya jurang kepuhunan. Kepuhunan itu artinya datunya pohon, ya jin lah deh. Nah bakamih di bawah pohon jangan. Jin lancak tuh benaung di bawah pohon. Nang kedua bila mengamihi pohon, anu pohon tuh kena anu beingoh. Beingoh, mangga tuh asak amih. Bingoh ngarannya bingoh. Makruh kada haram bang cuma makruh. Kami di lubang-lubang kada boleh karena turun rumahan jin. Nang nyata dulu samut di situ juga, jengkrek di situ juga, sian jengkrek. Bola rumah sudah sebulan hanya tuntung. Tahu sekarang tuh datang dia mengamihi keluar jengkrek kesian panas lawan masin-masinnya. Banjir apa ini jengkrek sian.
Maras-maras kita hargai, bubuhan jin kita hargai. Jadi Bang, kalau kawa mandi di kamar mandi itu, nah, ya Allah, Bismillahilladzi la ilaha illa huwa, Bismillahilladzi la ilaha illa huwa, dalam kitab Adhkar An-Nawawi itu jampi-jampi atau bacaan supaya jin kada melihat kita. Nah, Bismillahilladzi la ilaha illa huwa, mandi beti lanjang itu kan jin usianya mengocok. Kate jin itu hamburan di muka bumi lebih banyak dari manusia. Itu jin luar biasa, betuyuk. Nah, ada itu jinnya ada muslim, ada mukmin. Nah, ada mukmin, ada muslim. Jin pun bisa mengaji lawan guru-guru. Kayak guru Bangel tuh punya murid jin ada. Datu Kalampayan punya murid jin ngarannya Datu Bedok. Itu murid Datu Kalampayan. Belajar lawan Datu Kalampayan. Hendak jadi sahabat Sidin kada mau. Kada mau sin sahabat lawan jin. Lalu jadi murid belajarnya lawan Datu Kalampayan dan berjanji Datu Bedok lawan Datu Kalampayan sebagai guru, wahai guru, ulun akan menjagakan pian dan juriat pian dari gangguan apa jua pun. Ini murid berjanji dengan sang guru, bukan permintaan Datu Kalampayan. Kada. Itu kisahnya tuh Bahari Jar. Jin Rasulullah jin bisi juga murid jin. Nah, sampai surah jin. Surah itu surah jin. Innahu istama'na farun minal jin. Nah, jar bubuhan jin ini Al-Quran ini asalnya ini kada mungkin ulahan manusia, kalimatnya susunannya apa. Nah, banyak bubuhan jin nang beriman lawan Rasulullah. Jadi Pak bila membunuh ular jurang bepandar lo elar berjauh nyawa. Nah, bila nyak ada mau berjauhnya timpas. Nah, itu jar orang Bahari ta. Kalau pina lain ularnya, lain ularnya, kayaknya pun laki panjang nanar. Allah. Mbah ada Allah orang nang kisah manusia panjang bisi nang kayak itu. Pertandingan bapak panjangan lawan bapak kuatan. Ada nang sekong panjang lawan kuat-kuatnya. Banyu seember kalau diangkatnya kuat lah. Dan nang sekong langsung angkat ditimbai langsung terkoyak. Orang Indonesia ini datang terlambat kesian. Karena diundur sudah, dibatalkan sudah, kan dimasukkan kayaknya mengetok lawang tok. Sekalinya mengetok ngitunya janyar. Orangnya hanya di bandara. Kayak Bekam sudah jauh, orangnya nih mengetok. Belum lagi setum lewat terak lagi. Ini jabuannya juara satu sudah kuat lawan panjang-panjang. Itu kisah lah. Ikan ini juga dibubunguli hapon juga. Allahu Akbar. Mbah, kita nih mahadang mati Bang Biplah, besangu tuntun ke majelis ini besangu mati Bang. Barang pasti. Seminggu lagi umrah misalnya, pak saya bersiap lah Biplah. Amun ke Singapura ini belum tentu lagi, jadi kalau saya bersiap dulu, barang belum tentu. Amun yang pasti ini seminggu lagi misalnya umrah toh, pak saya buati barang dalam tas pasti Bang. Nah, mati ini pasti, sugih ini belum tentu. Iya, mahadang sugih belum tentu, mahadang jadi pejabat belum tentu, mahadang mati pasti. Baik besangu nang mati ini dulu, nah barang pasti aja nang disangui dulu. Mahadang sugih belum tentu. Apalagi maaf nang tuha-tuha mahadang jadi pejabat nang apa? Jadi RT kada payu lagi, umur 85 tahun sudah. Hendak jadi pejabat kada kau dihadang-hadang lagi sudah. Ya Allah, orang pensiun tuh rajin berapa 55, nah 65 pensiunan sudah. Hendak jadi pejabat belum tentu, hendak jadi orang sugih belum tentu. Nah calon mati pasti ek besangu mati kan. Kuburan itu tukar dulu. Ya Allah, segan berbuat corang juga Pak. Saya orang nang hidup biar ya mengalihi jaga wian. Nang hidup berpikir di mana mematak nang ini gisilin. Ya nang ditimbay silin ke laut Pak.
Nah, besangonang pasti aja sudah. Ini termasuk malam ahad minta jua. Jamaah lah jadi minta rela benar bila seandainya toh melayani kada seperti layaknya minta redha, minta ampun. Insyaallah mungkin karena tuh pauduan nang nyata disewa banyunya ana nambahi tah. Wisi ya Allah dekat kawat tah. Tapi bakurung dibentang mingkut tiba 4 petugas acil nang bakame sadang. Allah ketujuh mana petugas jadi petugas membentang tali nah lawan tapi acil mah kami di bawah situ. Bulikan dari majelis tuntung acara bawa hancing jalanan kami acil betul. Nah insyaallah makanan seadanya tadi Bang dapat nasi nah makan bedulu kada Bapak makan dulu santai nah. Atau ke warung nah atau duduk di mesti di luar lo ampar sejadah aja ulun takajud sepupu ulun meninggal juhurnya bayangkan di sini hari Sabtu sajadah itu sudah menyeraput di sini betia majulun ini kunolnya pahala mulai juhur berniat menuntut sudah ingat kita bisa jadi menuntut niatnya mulai mbak asar aja turunnya nih atau pada maghrib niat menuntut ini mbak juhur ampar sejadah sudah jati jauh tuntung inya niat inya tuh menggawi menuntut tuh mulai mbak juhur ada kegampangan Allah bulik bedudi kesian kenapa ya mahadang kawan tadi hendak berjalan dia jauh melambat tadi mau ke masjid situ kasihan nah kalau pindah nang maras kasihan lah deh kemananya wajar situ aja udah kesana aja nak kawan salah jalan sian. Nah coba kesembilan jauh syaitan daripadamu dan kata Syekh Afdaluddin ngaran rahimahullahu taala inna syaitan yarkabu ahadana kullama ghafala an dzikrillah azza wa jalla fa innahu daiman waqifun tujahal abdi wa kullama ghafala an dzikrillah istahwadha alaihi wa kullama dzakarallah yanzilu falau kushifa li ahadina la ra'a iblis yarkabuhu kama yarkabu ahaduna al-himar wa yusrifuhu kaifa syatul an-nahar wal lail. Ini dari orang kasab melihat apa yang terjadi yang kada kawan dilihat oleh orang biasa bahwa ujar sidin syaitan itu mengendarai ia akan seseorang daripada kita tiap-tiap kita lupa daripada berzikir kepada Allah ditunggangnya kita jadi mainan iblis kita karena syaitan itu senantiasa berdiri berbetulan hamba Allah maka tiap-tiap lupa ia daripada zikir kepada Allah maka mengendarai si iblis dan mengarasi atasnya oleh syaitan dan tiap-tiap menyebut akan Allah misalnya si hamba tadi maka turun ia dan lari ia itu. Iblis mendengar orang ajan tuh buka jadi mau di banjir nih hatan juhur tuh kada ada iblis karena sebertaan aja kemana kan larinya kada tahu juga bang lah nyaharat juga iblis tuh nang bisi dosa bisi ke maksiatan jadi bari Tuhan kelebihan sekali berpijimnya ke sana sekali berpijim ke sana ayo kalah Superman iblis tuh mbah di sini ajan di situ ajan iblis kena kawan dengar ajan nah itu jadi pambila orang kesurupan ajan akan ya Allahu Akbar Allah jadi jenak kesurupan karena paseh juga nih ya itu dusta kesurupannya ajan akan di telinganya bukanya ini banyak orang kesurupan kami juga ada batur pohon di kami apalagi kuitan di kami makinnya kesurupan ketulahan maka jikalau dibukakan Allah bagi seorang daripada kita jika dibukakan akan hijab miskia melihat ia akan iblis itu mengendarai akan dia seperti mengendarai oleh seorang akan himar dan memalingkan akan dia betapa dikehendakinya sepanjang siang dan malam terserah iblis saya lagi nang bila orang kada bajikir tuh bisa tak ke kanan bisa tak ke kiri bisa tak ke muka bisa tak ke belakang terserah inya ya nang ditunggang iblis diorang iblis itu raja goda godaan iblis itu bang
Awainya matur apabila kita kada berzikir. Nah, jadi supaya iblis jangan menguasai kita, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wajar tetap. Al-ashir anna dzikrallah 'alal iman wa haqiqatihi mahabbatul 'abdi li sayyidih. Bahwa orang yang menyebut zikir kepada Allah atas dasar iman dan hakikatnya itu, yaitu hakikat orang berzikir apa? Kasih si hamba bagi Tuhannya. Bukti cinta tuh memuji. Baca. Nah, mudahan jadi kita simpulkan dulu sementara bahwa pertama, kita jangan lagi membiasakan mengambung diri, memuji-muji diri. Seringlah tafakur, apa nang ditafakur alam dan kejadian. Kejadian ini dipikir apa? Ini bukti. Buktinya kemana? Menuju kepada kebesaran Allah. Biasakanlah melihat ini bukti-bukti kebesaran Allah. Ini bukti-bukti kebesaran Allah. Terlatih siang dan malam. Kemudian kita itu kagum melihat kebesaran Allah, apalagi sering mendengarkan manakib dan riwayat, termasuk manakib para nabi dan rasul karena di situ ada mukjizat, termasuk manakib para wali dan orang saleh karena di situ ada karomat. Ini perkara yang luar biasa yang menunjukkan keagungan, kebesaran, kemuliaan Allah. Jadi pelem Allah itu hebat ada di adat, pelem Allah itu hebat ada di wali karomat, pelem Allah itu hebat ada di nabi, di rasul ngarannya mukjizat. Itu semua adalah pelem-pelem yang menceritakan tentang kebesaran dan keagungan Allah. Kita sering-sering memutar pelem itu, dibacakan, mendengarkan, akhirnya insya Allah hati kita jadi kagum dengan Allah. Saking kagumnya, nah dasar kagum inilah lalu kita mendzikir, memuji Allah. Dasarnya kagumnya ke Allah. Nah, apabila masih lagi kita kagum dengan diri kita, koyo dan sombong dengan diri kita, suka dengan memambung memuji diri kita, kalau berzikir kita belum sempurna berzikir. Tapi kalau dasarnya kita itu mengagungkan Allah, membesarkan dengan tafakur tadi, lalu kita berzikir karena mengagungkan dan kagum dengan Allah. Nabi bersabda, barang siapa benar berzikir siang dan malam kepada Allah hingga tidak sempat bepadah minta apa lawan Allah, maka Allah akan memberi apapun yang Allah beri kepada orang yang sempat meminta. Bahkan yang berzikir ini diberi lebih dari apa yang diminta. Nih berdua, sikung berdoa aja lawan Tuhan, ada sikung berzikir aja lawan Tuhan. Ingat nih diberi Tuhan nang minta tadi ini, maka nang berzikir pun diberi ini dua, bahkan lebih lagi. Enggak, kada sawat pang meminta or berzikir kagum lawan Tuhan, memuji Tuhan, menyanjung Tuhan, sempurna zikirnya, pujiannya, maka inya diberi oleh Allah sesuatu yang sama dengan orang nang berdoa di higanya. Nah itu, nang berdoa ini merendah, ya Allah ulun minta ini, ya Allah ulun minta ini. Kenapa minta? Karena pian nang memberi, ulun kada bisi apa-apa, jadi ulun minta ningini hamba. Nah, nang berdoa ini menunjukkan kehambaannya, nang berzikir ini selain menunjukkan kehambaannya, menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dari karena itulah mereka orang yang mulia. Nah, lalu nang berzikir ini kada sawat kepada minta sugih, minta duit, kada sawat, memuji jalawan Tuhan, maka diberi duit oleh Allah, diberi ini oleh Allah, sama dengan yang nyak pinta nang disabala. Nah itu, cintailah Allah, cintai Allah. Nah, terakhir sebagai penutup, dibiasakan hidup dimanapun berada. Kita buka mata bukan untuk apa-apa, kita ingin melihat Allah. Kita hendak melihat Allah. Satu lah. Jadi mbah melihat, hendak melihat apa? Melihat Allah. Artinya Allah ada di kipas angin. Nama menggerakkan kipas angin siapa? Allah. Itu arti hendak melihat Allah, ya kah? Itu artinya melihat gunung dengan keindahannya. Siapa yang jadikan gunung dengan Allah? Itu arti hendak melihat Allah, bukan gunung tuh Allah Ta'ala. Ada paham sudah bukan ikam tuh mengaji udah beberapa kali. Ada mungkin nggak ada paham.
Satu, hendak melihat Allah. Dua, ba'apa. Allah yang kita lihat tadi ba'apa sidin. Sidin itu menambahi rahmatnya kepada kekasihnya. Nang kita janaki, nang kita itihine, kita nimitihi ba'apa. Tuhan nang kita itihine, sidin sedang menambah-nambah rahmat sidin, kebesaran sidin, keagungan sidin, sidin tambahiakan kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Itu yang ingin kita lihat, itu yang ingin kita pandang dalam hidup dan kehidupan. Kita hendak melihat Allah. Allah itu apa kita lihati? Oh ternyata bah kita itihi Allah itu. Oh ternyata sidin sedang menambah-nambah rahmat sidin kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Lampu yang bernyala dan masih bernyala tambahan rahmat. Kipas angin yang bergerak ada angin tambahan rahmat. Inilah gawian Allah, menambahi tarus lawan rahmat. Ini gawian Tuhan, menambahi tarus lawan rahmat, menambahi tarus lawan rahmat. Kemana rahmat tadi Allah tambahiakan? Di Sayyidina wa Habibina Muhammad, kepada kekasih agungnya. Karena Allah sangat mencintai Rasulullah, sangat suka dengan Rasulullah. Ditambahi Tuhan terus rahmat. Jadi imbah hendak melihat Allah, Allah apa? Ya logika, kan nambahi rahmat Allah ini. Lampu menyala malam ini, kipas angin berputar. Ya rasa segitu tambahan rahmat dari Allah. Allah tadi menambahi rahmat itu nang kita janaki. Kemana sih jin menjulung tambahan rahmat ini? Kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Itu niatnya, itu yang kita kehendaki maksudnya, itu yang kita coba sukai. Nah berkat kita menghendaki itu, berkat kita menyukai itu, mudah-mudahan ketika nanti takbir sholat terbiasa menghendaki itu. Ketika duduk mau berabah suka dan ketujuh menghendaki itu. Ketika berjalan itu kan sudah hobinya kita. Tanamkan hobi itu di dalam hati kita. Apa hobi? Hendak melihati Allah, menambah rahmat kepada kekasihnya Sayyiduna Muhammad. Itu yang hendak kita berpijim, berbincang dan segalanya. Itu yang mau kita lihat, itu yang mau kita tonton, itu yang mau kita saksikan. Sukanya kita, cintanya kita itu, kita hendak kayak itu siang dan malam. Naik ke sini dulu jam 8 lewat seperempat sudah. Minta ampun, minta ridha. Insyaallah cara minggu akan datang kita mahaul Syekh Salman Al-Madani dengan mudah-mudahan kita dapat tambahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, berkat Rasulullah, berkat orang-orang saleh, berkat wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله
اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل واهد وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخير بفضل إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين خصوصا يا الله إلى روح سيدنا رسول الله وأهل بيته وصحابته وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين ثم إلى رحمة شيخنا معلمنا ووالدينا وأمهاتهم وأصولهم وفروعهم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر له من تعلم بهم إلى خصوصا إلى روحي صريفة فريدة بنت حبيب حسين الأبسيان الشريفة رضية بنت هدي حسين حبيب حسين الحبسي محمد نور بن جوري سيدي وردياني بن محمد بول يوتا بن كرتو مرسونا كنتو مرسونا بن ركينة بنتي بن أجياليس بنتي جليل عمران بن جاب برحمتك يا أرحم الراحمين أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم وما اجعله جزاءنهم من النار وفكاكنهم من النار وشراء لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Ampun lah minta ridha benar dunia akhirat. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.